ভালকৈ কাম কৰি গ'লে এনেকুৱা চেক এতিয়া দেখিয়ে থাকিবা। মোৰ ভাগ্যৰ দুৱাৰ খোল খাব যেন লাগিছে। মই গান ভালকৈ গামেই, কাৰণ নাম টকা উপাৰ্জন কৰিবই লাগিব। সংযুক্তা বৰুৱাক মানুহে চিনি পাবই লাগিব। চাবা, মই মোৰ ইচ্ছাবোৰ মোৰ কষ্টৰে ইনকাম কৰি পূৰণ কৰিম। তেতিয়া তুমিও মোৰ বাবে চিন্তা কৰিব নালাগে। তুমি নিজে ইনকাম কৰিলে মোৰতো দৰকাৰ নাথাকিবই। তোমাৰ এটা টেনশ্যন অন্তত দূৰ হ'ব। তোমাৰ ঘৰখনক লৈ যিমানহে টেনশ্যন, মোৰ পৰা অন্তত আহৰি পাবা। কি কৰিবা তেতিয়া তুমি? প্ৰথমতে তোমাৰ আৰু মোৰ বাবে দুযোৰমান ভাল ভাল কাপোৰ ল'ম আৰু চেণ্ডেল ল'ম, আৰু পাৰ্লাৰত গৈ ভালকৈ চুলিখিনি ষ্টাইল দি কাটিম। আৰু বুজিলোঁ। তুমি এই টকাৰে আন কাকো একো নিদিয়া, নিজৰ বাবে খৰচ কৰিবা। নিজৰ কষ্টৰ টকা নিজৰ নামতে খৰচ কৰিম। আৰু কাক দিব লাগে? খুৰা খুৰীক কিবা এটা দিম। তুমি তাৰমানে টকা ইনকাম কৰিলে কাপোৰ, ষ্টাইল এইবোৰতে খৰচ কৰিবা, ঘৰৰ বাবে একো নকৰা? কৰিমতো, ঘৰৰ বাবে কিয় নকৰিম? সঁচা? ভাবিছোঁ টকা সাঁচি এটা নিজৰ ঘৰ কৰিম ভালকৈ। ইয়াততো আৰু চিৰজীৱন থাকিব নোৱাৰি। সেইবাবে শুনা, তুমিও যাক তাক টকা দি খৰচ নকৰিবা। সংযুক্তা, তুমি মানে আমি বেলেগকৈ ঘৰ কৰাৰ কথা ভাবিছা নেকি? ভাবিছোঁ। কাৰণ মই এনেকৈ উঠোতে বহুতে আনৰ পাৰ্মিশ্যন লৈ চলিব নোৱাৰোঁ। সৰুৰে পৰা আনৰ অধীনতে দিন পাৰ কৰিলোঁ। নিজৰ ঘৰ, নিজৰ মত বুলিবলৈ একোৱেই নাই, একো স্বাধীনতাই পোৱা নাই। এতিয়া মই অলপ স্বাধীনভাৱে থাকিব বিচাৰোঁ, আৰু তোমাৰ বাহিৰে মোৰ লাইফত কাৰো হস্তক্ষেপ নিবিচাৰোঁ। তুমি কথাবোৰ ইমান স্বাৰ্থপৰকৈ কিয় ভাবা? নাভাবি কি কৰিম? স্বাৰ্থপৰ হ'বই লাগিব। এনেও এইখন ঘৰত মোৰ ইম্পৰ্টেঞ্চ নাই। তোমাৰ সেই শেৱালিবোৰহে ইম্পৰ্টেঞ্চ বেছি। দেখা নাছিলা দেউতাহঁতে বৌৰ গুণ গাই পঞ্চমুখ হৈছিল? বৌয়েহে যেন অকলে উন্নতি কৰিব। মোৰ গান গাবলৈ চান্স পোৱা কথাটোত অলপো গুৰুত্ব নিদিলে। সেয়ে মোৰ উন্নতিত গুৰুত্ব নিদিয়া মানুহক মই গুৰুত্ব নিদিওঁ। হ'ব, এইবোৰ উলিয়াই মোৰ ভাল লগা সময়খিনি নষ্ট নকৰোঁ। চেকখন থওঁ আৰু কাইলৈ কি পিন্ধিম উলিয়াই লওঁ। সংযুক্তা, তুমি কথাবোৰ জেদলৈ নিনিবাচোন। ঘৰৰ মানুহক জেদ কৰাটো বেয়া। দেউতাই বৌহঁতক বহুত কষ্টত দেখিছে আগতে, সেয়ে তেওঁলোকৰ সুখ দেখি সুখ পোৱাৰ লগতে অলপমান সকাহ পাইছে। সেইবাবে বৌৰ কথাত বেছি ফূৰ্তি কৰিছে। ইনফেক্ট ময়ো আমাতকৈ বেছি বৌহঁতৰ কথাটোতহে আনন্দ পাইছোঁ। সুন্দা আৰু বৌ আৰ্থিকভাৱে সচল হোৱাটো ময়ো বিচাৰোঁ। তুমি দেখা নাই শেৱালি বৌক কেঁচুৱা এটা থকাৰ পাছতো কিমান কষ্ট কৰে? সহজ কথা নহয় এজনী কেঁচুৱাৰ মাক হৈ ইমান কষ্ট কৰা। হ'ব, তোমাকো শেৱালিবোৰ গুণ বখানিব পালে একোৱেই নালাগে। বেছি আৰু। তোমাৰ কাপোৰবোৰ ৱাৰ্ড্ৰবত থোৱা, মই পাকঘৰলৈ যাওঁ। পাছত থম, ভাগৰ লাগিছে মোৰ। ভাগৰ মোৰো লাগিছে।
তথাপিও পাকঘৰত কাম কৰিব লাগিব গতিকে তুমিও পাৰিবা দিয়া মা মই আহোঁ ৰ'ব কলৈ যোৱা পুতি চাকৰি এটা বিচাৰি যাওঁ ঘৰত এনেকৈ চাহ ভাত বনাই থাকিলেই নহ'ব নহয় চাকৰি বিচাৰি যাবা বাবাক কৈছানে নাই নাই কোৱা ইয়াত ক'বলগীয়া কি আছে বৰ্তমান মই যিটো চিটুৱেশ্যনত আছোঁ তেওঁ মানা কৰিলেও মই কিবা এটা কাম কৰি টকা ঘটিবই লাগিব তেওঁ টকা পঠিয়াব বুলি আশা কৰি ঘৰত এনেকৈ বহি থাকিলেতো নহ'ব তুমি চাকৰি পালে কৰিবা আপত্তি নাই ভালহে হ'ব দুইজনে দুইফালে টকা উপাৰ্জন কৰিবা তথাপিতো বাবাক সুধি যোৱাটো প্ৰয়োজন আছিল নেকি তেওঁতো মোক এৰি কাম বিচাৰি অসমখনেই এৰি গৈছে মোকতো এবাৰো সুধি যোৱা নাই নিজে সিদ্ধান্ত লৈছে আৰু গৈছে আৰু এতিয়া মই এইখন চহৰত কাম বিচাৰোঁতে তাত তেওঁক সুধিবলগীয়া একো নাই চাকৰি পালেতো এনেও জনাম মই আহোঁ দিয়ক শুনা তোমাক হাত খৰচ নালাগে নেকি দিলেতো লাগেই কিন্তু নিদিলেও কথা নাই মই খোজকাঢ়িয়ে যাম ৰবা আনি আছো পুতি লোৱা 200 টকা মা এই 200 টকাটোৰে মই কি কৰিম কওকচোন গাড়ীৰ ভাড়া খোৱা একোতেই নুজুৰিব আৰু যদি কিবা বিপদত পৰোঁ তেতিয়াতো হ'লেই আৰু তাতকৈ নালাগে দিয়ক মই খোজকাঢ়িয়ে যাম পুতি এইখিনি লৈ যোৱাচোন মিলাবা আৰু নালাগে দিয়ক মই যাওঁ আৰাধনা ক মামী ঘৰতে আছানে আছো ঘৰতে ক'তনো যাবি মামী কিবা হৈছে নেকি মাতটো বেলেগ শুনিছোঁ যে মনটো বেয়া লাগিছে নেকি মনটো বেয়া লাগি থকাই দেখোন মোৰ ভাগ্য কি কৰিবি আৰু পুতি আকৌ কিবা ক'লে নেকি তোকনো একেবোৰ কথাকে সদায় কিমান কম কি জানো পুতিয়ে চাকৰি বিচাৰি যাবলৈ ওলাইছিল মই আকৌ হাত খৰচ হিচাপে 200 টকা দিছিলোঁ তাইৰ মতে সেইটো কম হ'ব আৰু সেইকাৰণে পইচাটো নল'লে এতিয়া অকলে অকলে তাকে ভাবি আছো টকা থাকিলে মইনো কিয় নিদিলোহেঁতেন পুতিয়ে মোক মিছা কোৱা বুলি ভাবে সেইবোৰ ভাবিহে মনটো বেয়া লাগি আছে মামী ভাবি নাথাকিবাচোন উপায় নাই অবুজনক বুজোৱা জটিলেই সিহঁতে নিজকে শুদ্ধ বুলি ভাবে আৰু আনক ভুল বুলি ভাবে অঁ হয় দে মামী তুমি এতিয়া মন বেয়া কৰি নাথাকিবা হ'ব নাথাকো দে ঠিক আছে দিয়া ৰাখিছোঁ ভবাই নাছিলোঁ এই সময়ত যে তুমি মোৰ লগত নাথাকি এনেকৈ আঁতৰি যাবা অনু তুমি কেনেকুৱা কৰিছা বাৰু কোৱাচোন অবুজ মানুহৰ দৰে
তোমাৰ দৰে শিক্ষিত ছোৱালীয়ে এইবোৰ ক'লে শোভা নাপায় তুমি এনেকুৱা বিহেভ কৰিছা যেন মই তোমাক একেবাৰে এৰি যাবলৈ ওলাইছো অনু প্লিজ ভাল নালাগে এইবোৰ কণা কথা বন্ধ কৰাচোন ভাল কাম এটাত যাবলৈ ওলাইছো ভাল মনেৰে আগবঢ়াইহে দিব লাগে আৰু চোৱা মই যদি মোক দিয়া দায়িত্বখিনি ভালদৰে পালন কৰি ইয়ালৈ আহিব পাৰোঁ তেনেহ'লে ভাবি চোৱাচোন মোৰ প্ৰমোচনৰ লগতে মোৰ চেলেৰিও কিমান বাঢ়ি যাব সেয়া তুমি নাভাবা কিয় তাৰমানে টকা মেইন অঁ বৰ্তমান যুগত টকাই মেইন আৰু চোৱা বেবী হোৱাৰ পাছততো আমাক এখন গাড়ী লাগিব আৰু বেবীৰ প্ৰয়োজনীয় বস্তুখিনি আনিবলৈ কেনেকৈ পাৰিবা টকাটো লাগিব ন বেবীৰ সৈতে চলিবলৈ আমাৰ লগত টকা আছে দিয়া নথকা নহয়তো কিন্তু তুমি মোৰ এইখিনি সময়ত মোৰ লগত থকাটো বিচাৰিছো চোৱা অনু কিবা এটা পাবলৈ কিবা এটা কম্প্ৰমাইজ কৰিবই লাগিব মই এটা কমফৰ্টেবল লাইফ বিচাৰোঁ য'ত অভাৱ নাথাকিব তাৰ বাবে মই সৰুৰে পৰা কষ্ট কৰি পঢ়িছোঁ এতিয়া মই সেই লাইফটোৰ দুৱাৰ মুখত থিয় হৈ উভতি নাহোঁ মই আগুৱাই যামেই আৰু শুনা তুমিও ইমান দুৰ্বল হ'লে নহ'ব ষ্ট্ৰং হ'বলৈ শিকা তুমি পিছলৈ তুমিওতো সন্তানক এৰি কামলৈ যাব লাগিব কেৱল মৰমেৰে আমাৰ সংসাৰ নচলিব কিন্তু অনু ভালকৈ সংসাৰ চলিবলৈ হ'লে বহুত কিবা কিবি লাগিব বুজিছানে তুমি অংশু তুমি বুজাইছা মই বুজিছো নুবুজিলে জানো হ'ব সংসাৰ কৰিছো যেতিয়া কম্প্ৰমাইজটো কৰিবই লাগিব অনু তুমি মিছাতে এনেই বেছি টেনশ্যন লৈ আছা বেবীৰ ওপৰত কিন্তু ইয়াৰ প্ৰভাৱ পৰিব চিন্তা কৰিবা হয়তো এতিয়া নিজৰ বাবে নহ'লেও এই সন্তানৰ বাবে নিজক সুখী কৰি ৰাখিব লাগিব চকু পানী লুকুৱাই হাঁহিব লাগিব মোৰ দুখৰ চাহ মোৰ সন্তানৰ ওপৰত পৰিব নিদিওঁ অনু মই কথা দিছোঁ ডেলিভাৰী টাইমত মই 100% আহিবলৈ ট্ৰাই কৰিম হ'ব পাৰিলে আহিবা নোৱাৰিলেও নাই মই আৰু আক্ষেপ নকৰোঁ তুমি মাথো তাত ভালকৈ থাকিলেই হ'ল কামত ব্যস্ত থাকিবা জানো তথাপিও পাৰিলে ফোন কৰি থাকিবা অনু তুমি কি যে কোৱা নহয় মই কিয় ফোন নকৰিম বাৰু কোৱা নহয় মানে তোমাৰ ৰেছপন্সিবিলিটি বহুতটো টাইম নাপাবও পাৰা হ'ব অভিমানেৰা কাইলৈ যামগৈ অলপ হাঁহি কথা পতাচোন প্লিজ
ত্ৰিদীপ আহিলি কি হৈছে তোৰ ফোনত তোৰ মাতটো শুনি মোৰ কিবা মনটো বেয়া লাগি গ'ল আৰু মই তোৰ ঘৰলৈ যাম বুলিও কৈছিলোঁ তই নালাগে বুলি ক'লি কথা কি Surujmukhi episode 430 unfolds like a slow-burning storm, beginning in the muted stillness of dawn, where the ancestral home stands wrapped in an uneasy calm. The corridors, once echoing with the rhythm of daily life, now feel watchful, as if every wall has absorbed the friction brewing within the family. Pale morning light slips through tall windows, stretching across the marble floors and illuminating framed portraits of forebears whose stern gazes seem to reinforce the weight of legacy. In the center of this imposing household moves the female lead, her expression composed yet shadowed by sleepless reflection. She performs her morning rituals with careful precision, lighting incense and arranging flowers before the shrine, but her thoughts are far from tranquil. Beneath the surface of routine lies a turbulence she can no longer ignore, the unsettling realization that trust within these walls has begun to erode. When the family gathers, the silence at the breakfast table is far more revealing than words. The matriarch presides at the head, dignified and immovable, her posture a testament to decades of unquestioned authority. She does not speak immediately. Instead, she observes, allowing anticipation to stretch thin across the room. The protagonist feels the subtle shift in energy, glances exchanged too quickly, conversations that halt when she approaches, remarks layered with hidden meaning. A comment about responsibility lingers longer than necessary, framed as advice yet edged with reproach. The husband sits beside his wife, close enough to offer reassurance, yet his silence creates a chasm between them. His eyes remain lowered, his thoughts concealed, leaving her to face the mounting scrutiny alone. The absence of his voice feels like a betrayal that needs no accusation. As the morning advances, civility gives way to confrontation disguised as concern. The matriarch speaks of family honor, of discipline, of the invisible threads that bind generations together. Each word carries an undertone of warning, subtly implying that deviation from tradition threatens the household's stability. The protagonist listens, her heartbeat steady but firm. When she responds, she does so with measured clarity, expressing not rebellion but a desire for acknowledgement, the simple wish to be seen as an equal participant rather than an intruder navigating unspoken rules. Yet her attempts at understanding are met with restrained resistance. The generational divide becomes unmistakable, one woman shaped by years of preserving control, the other seeking space to define her own place within that control. The emotional core of the episode ignites during a private exchange between the two women. In a quiet chamber away from watchful eyes, the protagonist gathers her courage and voices what has long weighed upon her heart. She speaks of isolation, of the pain of being judged without being heard, of the longing to build trust instead of suspicion. Her words tremble not from weakness but from the intensity of withheld emotion. The matriarch listens with unwavering composure, her expression revealing little. When she finally replies, her tone remains calm, almost soothing yet firm as stone. She frames obedience as strength, silence as wisdom, endurance as the mark of a worthy daughter-in-law. It becomes clear that this is not merely a personal dispute but a collision of philosophies. The younger woman seeks transparency, the elder guards authority. The conversation ends not with resolution, but with a silence so dense it feels final, as though the boundaries between them have been reinforced rather than softened. Beneath the emotional confrontation, a parallel thread of intrigue begins to tighten. The protagonist overhears fragments of hushed discussions referencing 100% delivery and maintaining a stronghold. The words are ambiguous yet heavy with implication. Documents are shuffled discreetly, and a locked study becomes the center of guarded activity. Phone calls are cut short at her approach,
and subtle anxiety flickers across faces that otherwise project calm. The domestic discord now appears intertwined with something strategic, perhaps financial or political, extending beyond the visible conflict. The matriarch's unwavering control takes on new meaning, hinting that her vigilance may serve not only tradition, but the protection of hidden interests. The husband's growing restlessness suggests he is caught between knowledge and fear, aware of forces he dares not fully confront. As twilight descends, the tone of the episode shifts from emotional vulnerability to quiet awakening. The protagonist no longer seeks immediate validation. Instead, she observes with sharpened awareness. She notices who avoids her gaze, who lingers near the locked study, who grows tense when certain topics arise. Her silence transforms from imposed restraint into deliberate patience. The matriarch, confident in her authority, believes the day's tensions have reaffirmed her control. Yet beneath that confidence lies the faint tremor of change, the realization that power maintained through silence can invite unexpected resistance. The episode closes in the dim glow of evening lights casting elongated shadows across the courtyard. The protagonist stands alone by a window, the night sky stretching vast and uncertain before her. Her reflection in the glass reveals neither defeat nor surrender but a quiet resolve forming with each passing second. Questions linger like distant thunder. What is the promised delivery? And why must it remain concealed? What stronghold is so fragile that transparency threatens its foundation? The house settles into silence once more, but it is no longer the silence of peace. It is the silence before revelation, before strategy meets authority, before hidden truths surface with irreversible consequence. Episode 430 ends not with closure, but with the unmistakable sense that the balance of power within these walls is shifting, and the next move may redefine every bond that holds this family together.